Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, ang nagpailingad itinagan arani at taga Cagayan, ngam iti agdama, kat adda iti UAE. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Claudio family iti Ramon Isabela, kan Piedad family iti San Mateo Isabela. Happy birthday kan ni Nanay Rita Piedad Claudio from Rose Ann Piedad Claudio. Shout out kada Dayan K. Rolyoda iti San Juan La Union, kan Rodessa Espirito iti Barangay Gubgub Tabuk. Makablaawan ti Daileg pagaduan ken Montero family iti Quirino Province from Vilma, Daileg. Uncle Nestor Lando Moron ken Lola Clara ti Bawang La Union. Tatang Henry ken Uncle Tikboy from Daryl Aris ti Bawang La Union. Shout out kada Arceli Dominguez ken Glenn Aksamos. Makablaawan pay Dareya Joy, Sydney ken Erwin, EJ, Kane, Ayana, Zane, Clinton, kan Amira from Erwin Cacho. Passion family, especially nila kay Colamberto Passion Jr., EJ Villa Carmen, Ramon, Isabela. Intay nga rudan ituloy nga ibasa ti surat ni Rani. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo. Ilingad na klaangan itinagan arani, maisa nga OFW kan adaanan iti asawa. Jak maliwayan adenggan dagiti drama nga ingkay ipatpatangatang dito YouTube channel yo, nang runa no maipapan iti pakasaritaan dagiti padak nga OFW. Mabalin nga damotan nagsurat kada kayo nga umarngi iti pakasaritaak.
Ngam kayat kulat ta pa idrama ti padas ko, barang makaibati iti adal kadagiti padak nga adda dito'y balasiw taaw nga agsak-sakripisyo, tapno maipaayan na laeng iti naginawa a panagbiag ti pamilyana. Inak nga rudrugyan ti agsalaysay, idi sa anak pa'y anakapan dito'y balasiw taaw, manang Emmy. Nasipngatan kamot na si Mang Petrani. Kumusta tilakad mo? Ay, awan man ni Nancy. Talaga narigat agsapol iti trabaho ita panawan. Naibus pa yung dagiti resume ng ipaspasak ngam. Kunadamot na awagan daktulat ta kano. Anos laeng, talaga akas talakay. Adan tulat na masarakam at trabaho. Narigat bakit? Maupupayak ba yun? Dandanin may busto ornong ta ngam jak pala nakasapol iti panggadan. Di kag danag, ada pa'y mausar tayo. Huston to makasapol ka iti panggadam. Ti importante, agdadan na tayo latta, di tayo agsisina. Nancy. Amo mo't adyak agbiag na awan ka. Jak ka ba ti agmaymaysa. Anya laangan ti mapasama kada kami iti anak ta, no umadayo ka kada kami. Apay ay aday tati pampanunutem. Jak umadayo kada kayo. Anya lati amok ngay, no mainggan nyo kang agabroad. Di pa ikat mapanawan na kaminton. Kat meron kan tumot lang nga bakit? No damdam mo lang nga may kawa ka. Ay, basta jak kayat. Kaslakla na putudan ti may saasaka na awan ka. Talaga nga ayatan na kanya, bakit? Tadi mo kaya tamaya dayo akin ka? Lakit di Jak agbiagan na awan ka, lakay. Ada kayong matatang? Wanan say, tao may kumanbuludan tay martilyo ni Ranay. Wan atatang, mabitlaang tay nakalaan. Ala, apay, awan ni Ranay? Awan tatang, napanman na nagsapul ti pagtrabahuan na. Masa siya nakarodan kan kwa na. Di mo't la makabiro kan ti panggadan na. Kasta aya. Kunak man noadan pagtrabahuan na. Awan pa'y tatang. Medyo maupupay nga rodan. Ngam kunak nga dantulat taa. Sapay saan pa yan nakarecover. Gapoy ti kalata pa nagsara ti kumpanya pagtrabahuan na idi. Kaasing nga raw dagiti naapektaran. Nang runad dagiti pamilya daw akas kenkwana. Ang awan maaramidan daat na bankrupt ket nga raw ti kumpanya da. Awanan ti sumrekan daaga po iti napalabas a pandemic. Wan nga rod tatang, bareng makasapol tumot laeng Ay, nay, adto yan, tay bulbuludan nyo, tatang. Work mo? Awan pa nga rin tinasarakak anak ko. Kaasi ka tatang? Kayat ko kumati toys. Toys? Awan na anak. Anya ti kayat mo agatangan tayo toys? Gum, awan kwartan tatang. Taawan pa'y work mo? Di kagdanag anak. Aday gatang tayo. Talaga tatang? Kayat ko kumati Barbie doll. Sige. Ibagak ka ni nanang mo. Ta gumatang tayo iti Barbie dalinton malpas tayo makimisa inton Domingo. Thank you, tatang. Basta para ken ka, ni nanang mo, aday gatang tayo, anak ko. Ay, nasaya at man ta nakapasyar ka, anak ko.
In follow-up ko min ginagaplaya iti trabaho nanang. Kung nadamot ni oray ka no tawag da. Kasta ka day. Wala nang. Isong imbes nga agawid ako na dagos, imayak la dito yun Diyan kamin kita makitkita na ka maupupay ni Nancy. Oo na ba't ngaminan tinapasamakan ka anak ko? Waner nanang. Kalatmat namin ang nag-declare iti bankruptcy iti pagtrabahuan mi. Sa bagay, talaga amat namin ang naapektaran iti nag-pandemic. Isong awan tinaramidan mi Imbaglangan tada na itad ka na kami a separation pay. Isutar aramatan mi iti pamilya kita nanang. Nala saan ka maupupay anak ko? Urayom ti awag dagiti nagaplayam. Adda ka asi ti Diyos anak ko. Dakkel panubok ti dimteng kada kami manang Emmy. Nagsara ti kumpanya pagpapaayak, tanaapektaran gapo iti napasamak a pandemya. Ngem awan ti sinayang ko nga oras manang. Nagsapulak adagos iti sabali a pagtrabahuak. Isu na laeng tadaksang gasat nga awan ti imawag kadagiti nagaplayak. Ti payrigat na, jak pulos maka-apply iti sabali a lugar. Gaputa saan akayat ti asawak nga agin nadayo kami. Napanunot kumutan ti agabroad, ngam ti agbalbalin alapod ket ti asawak. Talaga adi nakayat nga agin nadayo kami. Aging gaadimteng ti maysa nga oportunidad, adyak pulos mapaluspusan. Anya nga tataramidak. Sayang ti oportunidad niya nyawag kanyak ni pare Rene. Adda ka na bakanti ti kumpanya pagtrabahuan na UAE. Kat asap ka na ti pagkasapulan da. Kat ti pagsayatan na pa matulungan da ka mga proses iti papeles ko. Amin nakasapulak iti ipapan ko ijay. Ngam ni Nancy ti problemak. Di na kahit nagtrabaho iti sa bali a pagilyan. Kan di na kahit nga ginadayo kami. Hanggang nagtong palak ka ni Nancy. Awan pagmamaayan ti biyag mi. Aging ka ita. Awan pa iti imawag ka dagiti nagaplayak. Makamuditan. Masapol a panunutag ti para iti masakbayan ti pamilyak. Tulungan na ko mga desisyon, Diyos ko. Tulungan na ko Anya ti ko nam anak ko, agabrod ka. Wan ko mananang. Sayang amin ti oportunidad niya nyawag kanyak ni pare Rene. Masapol da kano iti trabahador iti kumpanya pagpapaayan na jibalasiw tao. Saan akayat ni Nancy nga umadayo ka anak ko? Naitangaro ti parikot ko nanang. No ibagakan ko na, sigurado asaan nga umanugot. Kat, anya nga ron ti desisyon mo anak. Iti da iti agundaway. Masapul at umngarag di pagayatan ni Nancy nanang. Masapul a panunutok ti masakbayan da nga agina. Nang runa launa di anak mi. Mabalin ada iti timpa iti Diyos. Iso asaan ka makasapul iti trabaho ko iti Pilipinas. Nga oray ka sanupay ti raggat ko nanang.
Saan nga taaday tanto ti pangrugyan ti diyo pag kinaawatan nga agasawa? Sapay ko ta saan to ang mapasamak day tananang. Ipalawag ko na saya ti amin ka ni Nancy. No kasta, desidido ka, anak ko. Wan nanang. Awagak to ni pare rin Kat ibagak arugya ko nga i-process dagiti papeles ko. Bakat, husto ka di dyan ko nga imbagam. Agabrod ni Ranay. Huwag lakay. Kat desididon, uray di na pa'y imbaga kan inansay. Kahit kasanaw no saan nga umanugot ti asawa na. Day tangarod mo ti imbaga kan kwa na. Ngam talaga nakapagdesisyonan. Katrugyan na kanon nga ipagnadagiti papelis na nga agabrod. Sa bagay, para mo't lang iti pagsayaatan dati pampanunutan ti anak ta. Kat maawatak mo't ti manugang ta. Iso nga mintay klase ti babae nga oray saan unay anaalwan ti adda kabibiyag da. Basta agdadenada asang kapamilya, kontentawn. Kasano, kat kaslasaan mo't amabiyag no awan ni Rani nga anak ta. Ultimo mapan iti tsindaan, kayat na kanayon na kakuyog ti asawa na. Di pa'y makapagdesisyon, uray dagiti nalaga na banag. Masapul nga iyo man napay ni Ranay. Ay ayatan na unay di asawa na bakit? Iso akas ta. Nala, sapay ko matag kinaawatan dagiti agasawa, maipapanday ta abanag, lakay. Saan ka kadi rumor italakay? Saan, Nancy? Ada ka din imawag kadagiti nagaplayam? Ay, awan pa nga raw. Talaga sigurong awan ti swerte ng agtrabaho dito, Nancy. Iso nga, anda ko makayat kung ibagakin ka. Katsapay na ko matamaawatam ti amin. Oh, anya dayta? Kasla seryoso ka launay Malagip mo ka din ni pare rin Diyan adday dyan UAE. Ay, uwan. Kumusta mo't tan ngay day akong parem? Saan ka di pa yan nagawid? Saan pa'y? Orayin nakpay ka no ijay sakbay nga agawid. Anya? Kasano ko mga orayan na ka? Agpay suti ibagbagak bakit? Orayin nak ka no ijay sakbay nga agawid. Di nakman rabakan si Karani. Apay, kayat mo ti agabroad. Kayat na kami apanawan iti anak mo. Ay, pasensyakan bakit no jak nagpudnukan ka. Naipagnak amin na napapelis ko iti panagtrabaho ko iti UAE. Anya ti kunam, Rani? Naipagnamon dagiti papeles mo? Panawan na kami iti anak mo? Ay, Nancy. Saan ka di analawag mo ti saritaan ta? Saan ka mabalin nga agabroad? Ngam apay itan ngay. Nancy, maawatam ko mamot ti panggap ko. Kaya't kayo ngay paayan iti narang ay ang masakbayan iti anak ta. Isong agsakripisyo ak nga umadayo. Kasta ka kumamot, bakit? Diyak amo kan Karani. Nalpas mo't gaya man ti amin. Anya kumapay aga po nga ibagam kanyak. Sapay kumatadi mo to pagbabaw yan tinagbalin a desisyon mo. Sapay ko ma.
Diyako na ilimod pa iti amin iti asawak manang Emmy. Gaputan alpasan ana ipagnak dagiti papeles ko iti panagabroad ko. Nupay amok nga agunget ni Nancy, impudnok ken kuanan ti amin. Amok ana sakit tinakam kanyak ti asawak, ngem nagpalawagak ken kuana. Nupay saan na kumaakayat, awan na aramidan ni Nancy, nudi ti umanugot. Agingga adimteng ti aldaw ti flight ko, manang Emmy. Talagang ag-flight kan? Talaga saan ka na malapdan? Nancy, nagsaritaan ta mo tinda ito saan ka di? Di kagdanag. Kanayon kayo nga i-video call iti anak ta. Tapno kasla dakmot lang iti asidagyaw. Sige. Aganad ka iti papanam. Di mo baybay antibagim. Laglagi po nga agmay-maysa ka iti papanam a lugar. Di nakpagdanagan, Nancy. Kabaila ka sa luwadan ti bagik. Iso na lang ta. Talaga may kawak to. Ta awan ka ng mga sikaso kanyak. Nakarkaro akpay Amumot adyak ka baulan ti agmay-maysa. Nang runak at ada ti anak ta nga si kaswag. Kasano kaming tungatan iti anak ta? Bayam, tay bagak ka ni nanang. Akanayon to asarungkaran na kayo dito'y balay. Anak, manipod ita, doa talangan dito'y balay. Kas itibilin ni tatang mo, agsingsingpet kawan. Wan nanang, kayat ko iday ayanda lola. Di ka agdanag, kanayon to asumarungkar ni lolam. Katno kayat mo, maturog ta ijay sagpaminsan. Talaga nanang? Wan anak, tapno santa unay amailiw ka ni tatang mo. Kayat ko dayta nanang? Sige, inton bigat. Mapantag pasyar ijayan dalolam. Lakay, kumusta ka ditan? Nasayat mo't bakit? May ati trabaho ko dito eh. Ken may sa? Ada dito ni pare Rene akatwak. Isa sa anak unay ama homesick. Nasayaat nga rod no kasta. Un gayam, di anak mo. Kaslakay kayat na mo tantag yan ijayan dananang. Kasta ka de? Wan, agasem, napan kami naturog ijay di na minsan nga aldaw. Ngam idi agawid kamin, di namutan kayat ti sumurot kanyak. Agbati pa'y kano ijayan dananang. Agasem ngay dayta? Talagang agmay-may sa akong dito balay? Ay na, kaasi kamot nga rod abakit. Adda nga rod na panunot ko. Kat sapay ko mataumanugot ka. May papaniti anya? Kayat ko kumati ag trabaho. Total, kanayon mo't ni Sarah ijayan dananang. Awan mo't yar aramidak. Iso nga ag trabaho aklaangan. Tapno makatulong akpaykan ka. Sigurado ka? Diyak ko maumanugot ngam. Kunamot amaikan ka dita balay. Nang runa no awan dita ta anak ta.
No kasta, umanugot ka? Una bakit? Narigat mo't nawan ar-aramidang magpaisaw. Nangarunan og may saka di tabalay. Ngam sa dito nga iti pagtrabahuam. Adda pwesto di balo nga uncle ni Neri. Kat masapol dati may sapay akahera akadwana. Ni Neri ti mangkumkumbinsir kanyak. Sige. Total, kadwamot gayam ti gayim mo. Ngam nay, agan annad ka kanayon. Bakit? Unla kay, di kagdanag. Sige nga Rod, amang ano na istorbukan. Umawag kan tumanan. Ibagaktukan ka no kaano ak amang rugi iti trabaho. Kan ipakadak pa'y kadananang. Tapno isuda pa'y laang ti agaw-awir kan ni Sarah. Nanang, tatang, agpakadak ko ma. Nakastrelkak iti trabaho, kat mangrugi akon inton bigat. Kasta ka de anak ka. Amang ano agungot ni Ranay. Wan nga rod anak ko, amang ano saan nga umanugot nga agtrabaho ka. Imanugot ni Rani nanang. Imbagak kan kwa na, sakbay anagunak iti trabaho nga imbaga kanyak tigayem ko. Ay, di dasaya at nga rod no kasta anak ko. Sige, ibatim ni Sarah di tao. Tada kabin ti mangaw-awer bayat ti kaadam iti trabaho. Iso nga rod ana panunot ko ti agtrabaho tatang. Tamarik na kakaykayat mo ni Sarah dito'y ayan nyo. Ay, wala. Tada akay ayam da. Sige, da kamin ti makaamukan kwa na. Wanan say, di mo pagdanagan ti apo ko may. Da kamin ti makaamukan kwa na. Apay nga ta, sana sungsongbatan ni Nancy dagiti awag ko. Manong aldawon ajak nakasarsarita. Makumikom nga tayo ti trabaho na. Ay, tinasayaat. Awagak laangan ni Nanang. Madanagan akmutin. Ang mga noon yan ti mapaspasamak ka ni Nancy. Hello? Hello, Nanang. Nay, nasaya at nakaawag ka anak ko. Kumusta kan? Nasayat mo't Nanang. Imawag ak tadyak makontak ni Nancy. Manong aldaw na di kam nagsarsarita. Amangan ko noon yan tinapasamakin ko na. Ha? Ay, hindi mo pagdanagan ti asawam anak ko. Awan ti dakes sa napasamakin ko na. Katno di magas itay dito ipalay. Tanang ibati iti saramsam di anak mo. Kasta ka din Nanang? Ay, kunak man noon yan tinapasamakin ko na. Aywan, kumusta mo't ni Sarah Nanang? Kayat nan samot agyan ditan nga medyo balay. Ay, huwag nga rod anak ko. Kasano, tila papanandakan itatang mo. Iso nga agin enjoy di anak mo. Agyaman kada kayo Nanang Makaamu kayo pailangan kadagiti aginak. Sige Nanang, ta umawagak tumanin. Ta padasak pa yung awagan ni Nancy. Bye, Nanang! Agyaman nakta sinong batang matlangan ti awag ko, Nancy. Pasensya kan, Rani. Pasaray maiturog ko nga minan no kasta makasang petak diti balay. No daddo mamat, ag-overtime kami iti trabaho mi. Kasta ka di? Amang abus pumutan ti bagim. Amang nagsakit kay ti kastang aramidam. Saan? Di nakpagdanagan. Okay yak. Uray ni Sarah. Again enjoy jayan dananang.
Ay, kasi kamot nga rod nga agmay-may sa dita balay Nairuama kon. Uray si ka, di mo baybay ang tabagim sige nga rod, taadapay naskan nga aramidat. Umawag kan tumanan. Sige, bye. Sige nga rod, bye. Apay nga takaslawan iiliwan kanyak ta asawak. Saan mo ta nakasidi? Amarik na ka mailiw unay kanyak. Kan pasaray din ang sungsungbatan dagiti awag ko. Apay ngay? Anak ko, simbang petkan? Wananang, agmano apay adi mo imbagbaga nga agawid kagayam. Kalaat samot daytoy. Nagdiretso ak dito'y balay yung nanang. Tada kayat ko amaamuhan. Sa bali ngamin tagparparit na kanyak. Ay, anak. At dadagiti kundaway asan asungsong batan ni Nancy dagiti awag ko kunkuhana. Nusong batan naman, kanayon ni agdardaras. Akaslawan iiliwan na kanyak. Ada ka di mapaspasama ka jak amo nanang. Kinaagpaysuna anak ko. Ada sayang guseng dito'y lugar tayo. Maipapan kan ni Nancy, kan tibos na. Kanayon da ka no makita nga itultulod na ni Nancy. Kat pasaray bigatan no agawid. Kaya't naasawan. Iti balayo, tinagturugan na. Anya? Apay adi yung pagkakanyak nanang. Apay nagilimod kayo kanyak. Saan mi akayat amaburibor ti panunot mo? Kabayatan ti kaadam iti adayo anak ko. Ngam itatadakan. Masapul amon ti mapaspasamak iti asawam. Isumot lagaya makaikayat na dituhin ni agna iti anak mi. Adamot gaya madingar aramidan na kabayatan ti kawan ko. Anak. Agawid aki di balay itamot lang. Agsarita kami ni Nancy itinalapat. Rani? Adakan? Apay adi mo imbagbagang agawid kagayam? Apay anak lahat ka. Talaga adyak imbaga nga agawid takayat ka sorpresahan. Ngam sa bali tinapasamak. Siyak tinasorpresa gapo kadagiti sayang guseng maipapankan ka kan itibos mo. Agpaiso ka di tinadamag ko, Nancy. Rani? Apay adi ka makasungbat. Gapo tagpaiso ti amin. Apay, Nancy. Apay anaramid mo kanyak ti gastoy. Siyak ngagsaksakripisyo tapno maipaayan kayo nga agi na itinaranyag ang masakbayan. Amo madyak kayat nga umadayo ka. Gaputa jak ka baalan ti agmay maysa. Kadagiti panawon nga awan ka. Isu ti adda ti sibay ko ang mga alalay kanyak. Isu ti nagsanggirak. Isu di mo kaya tasong batan dagiti awag ko kun ka, kasta ka di. Di matiso ti saritaan ta. Kanayon kayo nga awagan. Iti kasta, kasla adda aklang iti asidegyo iti anak ta. Ngam sikat ti sana nagtungpal iti saritaan. Pakawanan nak. Amo ka sana rason ti kaawan mo. Tapno makarami dak iti may kaniwas.
tapno agbalina ka narukop. Amo ka narigat na ka mapakawan iti nagbasulakan ka. Kat nakasagana ak, anya man agbalin a desisyon mo. Aklo na kanya man agbalin na panusam kanya, Rani. Nagsakit tinaamwak iti panagawid ko, manang Emmy. Diyak ni namnama akabaalan nak aguliban ti asawak. Siyak ang nagbalin anapudno ken kuana. Dimawat iti pamakawan kanyak ti asawak. Ngem gapo iti sakit amarikriknak. Aging gaita, diyak payinayat nagken kuana ti pamakawan ko. Nagsubliak nga rod dito'y balasiw taaw. Kat ti anak mi, nagtali na eden iti den na dagiti naganak kanyak. Ngam ti asawak, at dalatta iti balay mi. Damag kumatket di asaanan asimrak iti trabaho ti asawak, kat liniklikan nan tinakarelasyon na abos na. Kanayon na ang mapansarungkaran ti anak mi iti ayan dagiti dadakkel ko, kat ipakpakita na tinalaos a panagbabawi na iti naaramid na kanyak. Ngem no kaano amayat nagko ti pamakawan ko kenkwana, diyak ammo manang, iti laksid ti kinapudno nga ay ayatek paylaeng ti asawak. Daytoy ti padas ko manang, tuy pagayam mo, Rani. Pagayam ko Rani, pudno unay anasakit tinapasamak kada kayo iti asawam. Kat di ka mababalaw no aging gaita, kat di mo pa'y nayatnag ti pamakawan mo kankwana. Ngamnam na maak adumteng to ti aldaw, ama urnos yumatlaeng ti amin, tasigun kan ka, kat ay ayatem paylaeng ti asawam. Ti makunak, sa pulem ti paset ti asawam di tapusom, tadayta ti agbalin adana. Tapno inot nga aglunit ti sugat, kat maminpinsanan a mapakawan mo ti asawam. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibia.